Bon tardi, bon tardi, fans ku por duru. Danki pa den sintonia di 94.7 Bos di Boneiru. Weta ki dia? Susea, weta djabièrnè amo, chara te kieto amo. Dia internashonal di bula paden. Si, di bula paden. Basta klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa bo ku Manfred Feco Gomez Junior ta bisa ku mester ta hopi kouteloso ku beisbòl. Ya, nan di ni MLB no ta ranka sali kibra, segun nan ta informá. Aki nan na pa lokual ta beisbòl aya na Hermana Isa Kòrsou. Mas ku klaro no. Philip Lipo Elage, dirigente máksimo di Santa Rosa Inter bisa lo no ta fásil. Ke men di nan tambe tin un tiki problema ku e normal nobo. Si, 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 e normal nobo ei, si, nan tin poko problema kuné. Mas ku klaro. E kompetensia, sí, e kompetensia i dekla, af, kompetensia di futbòl a deklará FC Barcelona kampion, pero no den maskulino, tur hende kere den mas, den femenino, ya, FC Barcelona kampion den femenino, no den Barcelona di maskulino. Mas ku klaro, Frenkie de Jong i Lionel Messi a yega ku Mont Capies, tin nan ta bisa. Na nan kompleho kaminda nan ta entrená. Ke mas di tantu Frenkie de Jong ke lo Lionel Messi yega ku tapaboka, mondkapjes. Mas ku klaro, Roger Federer ta regalá un miyon di dòler pa yuda víktimanan di coronavirus na Afrika. Nos tin un kantidat di informashon deportivo mas pa bo ke men di bon skit bon bai niun kaminda paso taki tin deporte na 94.7. Sinta duru, sinta stret. Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal sin ta duru. Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal ta waña pitin pan pum! Ki bo di? Bala bala! I nos ta bek den seshon di deporte. Bo mesa ta un tag team rabiá tin den studio aki. Feliciano ta corista. Si, Feliciano ta corista. Bo warda, ba keda wak bo, wak bo, wak bo, bo berde, ma zwaai pa bo, bon zwaai pa mi, mi di laga mi bisa bala bala bo di. La bisa sinta straight. Sinta straight. Al bij al. Nos den studio mi 94 punto shete. Abo ta djabierne shownan. Abo ta djabierne ya caba ocho di mei. Ke mens ta spera sigur ku awe djabièrnè lo ta un djabièrnè trankil, suave i no lubidá ku semper bai mantené distansia di un meter i mei pa dos meter, ya. Mi ta bisa bo no pasa dal un un beter, no berdé? Si, si, bo por tin mag, pero semper bai mantené distansha di un meter i mei pa dos meter. Manera Makaya kanta, Barman, tuma un beter aki, barman, colombianeta, barman. Ay, ba keda blow back, blow back. Well, pero all by all. Y nos ta cuminsa den ambito di deporte di baseball. Nan ta bisa e maximo dirigente di e team di Wildcats, ya, cu ta Manfred Gomez Junior alias Fretcher, ta cauteloso. E ta bisa cu mester papia. No por ranca kibra cu beisbol paso tin hopi cos cu a pasa y mester keda realistico, segun e ta bisa. E ta di opinion cu lo ta bon pa convoca un reunion general caminda ta scucha dolor di clubnan y analisa e situacion. Nos tin di adapta, e cos no ta mescos, ya. E yu di Feco Gomez a bisa, esaki ta Manfred Feco Gomez Junior of Manfred Gomez Junior, ya, e ta preocupa cu pelotero cu a perde trabou, ya. Tin otro cu ta traha riba nan mes y cu tin dos luna sin job, segun Manfred Gomez Junior ta bisa. Lo no ta facil. Tin cu evalua tur e cosnan ey, e ta bisa. Tambes Gomez Junior ta preocupa pa cu sponsor. E no sa con ta para cu sponsor. Teamnan lo pasa hard time, men tempo duro. Hopi campaña grandi ta evaluando, of hopi compania, perdon, grandi ta evaluando kico pa haci. E situacion ta farfelu y tin cu refleha. riba nos beisbòl, Sacco Junior ta bisa. E ta haña ku mester ta mas kouteloso, ni Major League Baseball, MLB, ni FIFA no ta ranka kibra, pero ta evaluando. Mester wak e situashon i e realidat trankil. Si farándula no por move, pa deporte ta difísil tambe. Manfred Junior ta di opinion ku pa hunga sin fanátiko ta mihó kisas keda sin hunga. No por bai sino fono aworakí. E máksimo dirigente di ekipo di Wildcats ta añadí, Ta dos parke ku lus sin ta kon, òf e bisa dos parke ku lus ta kon ta hasi trein. Nuebor mester ta na kas. Ke men ta bisa tin dos parke ku lus ta kon ta hasi trein. Pasobra nuebor mester ta paden na Kòrsou. Ya. Ku toke de keda anochi ta difísil. Famia tin ku kome, ekonomia tin di kuminsá drai, gobièrnu no ta por wanta e situashon aki pa muchu tempu. Deporte no por ranka kibra. Lo tin di baha baha buèlta i ahustá algun kos, na opinion di Manfred Gomes Junior. Wèl, esei ta poko difísil. Dos vèlt ku lus, nuebe or mester ta paden. Ya. Ba yega fei trabou, ba yega vèlt nan bisa shetor, ta un ekipo por train. El a train dos ora, pero en por train ni dos ora, pasobra nuebe or mester paden. Bo sa nuebe or fei vèlt, depende unda bo ta biba. Ya, ante ora ei, da nada bo por train pasobra ta dos vèlt ku lus tin, ku por train beisbòl riba dje momento aki. Mende no por ranka kibra, mester un poko kouteloso. Segun e dirigente maximo ki de pushinan brabo, Wildcats, ya, bon, un parti tin rason, pasobra ku un ponga beisbòl tampoko sin fanatiko e koi, no, beisbòl e tin e sous, sin fanatiko ata bo ta bai train nuebe ora mester paden, no, mester mester evaluá kosnan. Mester evaluá nan sigur sigur. Men di ban wak kiko ta bay pasa. Meskos Lipo Elage tambe ta bisa, dirigente maximo di Santa Rosa Indians, lo no ta facil. E ta bisa Phillips, e ta bisa señor Philip Lipo Elage, maximo dirigente di Santa Rosa Indians y tambe e motor tras di Tio Dou Ballpark, a reconoce ku no ta fásil pa beisbòl di Kòrsou. E indjan mayó no ta mira beisbòl tampoko sin fanátiko. Ainda e no por imaginá beisbòl sin hende den stadion. Elage tambe ta konvensí ku mester kuminsá mira kon ta bai train pa naturalmente no mag lubidá ku nuebor mester ta na kas. Si beisbòl reanudá, e ta mira un kampionato di ménos buèlta, segun Lipo Elage. Mester entregá algu, e ta bisa. Tambe su preokupashon ta pèrdida di spònser, loke ku Manfred Gomez Junior tambe a bisa, pèrdida di spònser. Tur tim i beisbòl lo pasa den un periodo sumamente difísil. Uniform, bala, material tambe ta bai bira sumamente difísil, ta opinion di Lipo Elage. Ya ya. Kos ta nan ku tin eksperensia di beisbòl pa años. Ya. Kon bo ta hasi un awega, wega sin fanátiko. Nuia bor bo mester ta den sponsornan tambe ta bira dificil ya en ta bay en ta bay un por ranca bisa nos ta bay sali pasobra ta mitad camin bo a keda well well esey ta e cosnan un dado momento cu e mester evalua no mester evalua cada cos y aki na Boneiru tambe ta bon pa bo evalua. Kada situashon kon kada ramo di deporte por kuminsá drai òf ku no ta e momentu adekuá pa kuminsá drai ainda. Ta. Ta kosnan ku bo tin ku sinta den reunionnan, evaluá e pro i e kontranan. Ya. Anto para na Boneiru nos tin deportenan ku ta hopi gustá, manera un sòftbòl, un futbòl, un bolas, un biljart. Ta deportenan bastante gustá riba nos isla. Ya, pasa leu ayá ku su kosnan chikit chikito pero un vòlibòl tambe ta drai. Si kònta ta ping pong ni tènis etsetera pero esunnan ku ta bin mas den picture dilanti ta futbòl, sòftbòl, bolas i tambe biljart. Ta bon pa evaluá kon ta sigui despues di e parti kaminda ku ta tin un paro kompleto. Ya nos a drenta sinku di luna kaba. Ke men di nos ta bayendo pa mitar aña di 2020. Ora nos yega yüni, nos a drenta di seis di luna di e aña 2020. Bo kampionato fe ki dia ta pará? Si bo tin un kampionato ta drei. Kuantu wega keda atras? Kuantu tempu mester pa un e weganan aki? Ekiponan no ta tin mag di train. Kon nan kondishon ta? Pasobra si bo tin mag di train, bo tin ku bai ku e drive atrobe. Ta dura bo sigur un luna, ya, pa bo bin ku e drive atrobe. Train sigur dos pa tres bia pa siman pa bo por ku e drive atrobe. Su ekiponan ta for di kondishon, fo'i forma. Kon ta drei òf kon ta sigui stadion ku fanátiko den dje òf sin fanátiko den dje? Kiko esaki ta nifiká p'e federashon ya su gastunan ke tin? Kiko esaki ta nifiká pa klupnan, por ehèmpel ku tin ku haña reseta? Ta sigui manda nan mas abou, bisa nan ku nan tin ku paga tòg pasobra ku nos a usa koriente òf nos a usa tal, sin ku tin fanátiko den stadion. Kon bo ta deal ku e parti aki di klupnan sin fanátiko? No tin reseta. Kon ta para ku spònsernan manera e dos personanan aki basta vèrsá den beisbòl a bisa? Spònsernan. Pa nos pueblo tin un sponsor, e aña aki ya caba e sponsorship kela sponsor ta perdi. E ta perdi practicamente. Ya. Ta mesun cos cu bo coe e sponsoring cu Corsou a pone riba e uniform di Ajax. E sponsoring a cuminsa core. Campeonato a para. Ajax tambe ta hunga su weganan internacional. Ke men di e sponsoring cu nan a pone tambe pagando mas hopi placa mes tambe ta perdi. Ta e cosnan ey ta cosnan cu bo tin cu evalua cada biaha. Evalua nan pa bo wak con bo ta bay cuminsa. Pasobra nan ta papia di e normal nobo. Palabra di siman, E normal nobo. Ta hopi kos nobo tin. Normal nobo. Esei nan ta papia di dje. Ey, Felisa ta kiko yo? E normal nobo. Ta ki, ke bai di bo tin ku bai adaptá bo mes na yen kos ku ta normal nobo. E mes ta bisa bo, e normal nobo. Ke men di, ora bo ta sinta, si kuminsá invitá hende mes. Den un stadion, por ta un stadion nos tin un tene distansha fo'i otro, antobra laga nos pone un ehempel, un avion un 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 stadion ku ta karga ekis kantidat di hende por ta ta shen hende so pa bai aden. Na e momentonan ei, pasobra bo tin ku tin e distansha e normal nobo, ya. Ke men di ora bo yega kisas. Un por ehèmpel, bo ta wak futbòl nan bisa bo sòri, sta no no por bende karchi mas. Pasobra e nan ta tuma distansha sinta for e otro, e normal nobo ta shenda pa bai den stadion. Bo a keda fu. Anto bo sa kuantu bo ta e paga e ora ei? Bo ta e paga pa tur esnan ku no ta ei. No ta ei tambe. Ah, bo ta e paga. Ta ke bo e paga. Ah, bon. Ke men di di kos ta ku bo tin ku evaluá. Ke men si normal ta 300 drenta. Awor aki shen so por drenta, e prijs tabata dies dòler pa un persona, awor aki kada persona ta paga 30 dòler. Eso, no, e resi stadion ke ta bashí me. Nan sa ke ta bashí. E nan tin e plaka pa pag'é. Ta esei nan ku bo tin ku evaluá. Kiko, kon bo ta trai? Ta hustifiká pa sigui ku un kampionato? Ta esei ta e kos ku bo tin ku evaluá tambe. Ya. Ora bo ta bai organisá kisas un torneo, bo ta organisá un torneo, ya, bo tin wak kon e reglanan ta na e momentonan ei ku ta posibel pa organisá torneo. Organisá pa organisá, pero a bisa nan koke no mas ku sinkuenta hende na e torneo. Komo ta bisa e nan ku a bini wak torneo nan koke bo por drenta pasobra ku porta será pasobra sin sinkuenta hende paden kaba. Ya bo bar, kon bo bar ta bende? Pasobra e sinkuenta hende ta gasta menos tantu ku por ehèmpel ku ora tin doshen, treshen riba un plek ta disfrutá di wega. Ta un situashon ku nos tin ku bai adaptá nos mes poko a poko pa wak kiko ta bai pasa pa ku nos deporte aki na Boneiru sigur. Anke a suavisá medidanan pero ta keda e distansha. Esei ta keda e distansha ku ta hunga un ròl ke ta bai. Anke nan a bisa Boneiru ta covid diesnuebe free pero nan a bisa pa mantené bo distansha. Ya. Òl be òl. Frenkie de Jong i Lionel Messi a yega ku mondkapjes i handskun na e kompleho di entrenamentu di Barcelona. Porque Barcelona ayera e hungador nan di Barcelona mester a presenta pa hasti un test medico prome. Ta trata aki di un test pa wak si bo tin coronavirus. Frenkie de Jong y Lionel Messi tur dos a yega cu mondkapjes, tambe handschoen di plastic na e ciudad esportiva, segun nan ta informa. Esaki ta un compleho deportivo. Su si resultá ku durante e tèst no tin ningun hungadó ku ta tèst positivo, ta pone e ora ei ku mesora FC Barcelona por kuminsá ku nan trainingnan, segun ta informá. Ta asina ku for di siman pasá ekiponan por a kuminsá ku training, pero den grupo chikitu i bou di kondishonnan estrikto, segun nan ta informá. Meskos ku tur sobrá kompetensia i kampionato di La Liga tambe ta want'é for di mitar di mart i tur esaki debí na coronavirus. Ta wantá for di mitar di mart i tur esaki pa motibu di coronavirus. Barcelona despues di 27 partido ta na kabes di e kampionato ku un bentaha di dos punto riba nan rival ku ta Real Madrid. E speransa t'ei pa e kampionato reanudá den luna di yüni. Di mes nan ta na espera kiko e liga aleman ta hasi ora ku nan lo tin pensá di kuminsá diesinku di mei próksimo. Pero awe esaki lo keda disidí na Alemania. Pero un kos ta sigur i esaki ta ku lo hunga bala porta será. Pues sin publico. Ya, ora bo ta wak Bundesliga, cu ta liga aleman, sin fanatico. Bo ta wak La Liga de España sin fanatico. Stadion blo bashi. Laf. Ey Dios tata dushi. Ay, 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 ay. Ta esei ta ke ke ta e normal nobo, e normal nobo. Feliciano, kon yama e normal nobo, Feliciano? E normal nobo. Ya? Di modo di hasi, Feliciano. Ya, ki ki hasi? Ayera tambe un. Dirigente di futbòl ku a hasi bastante pa Aruba su deporte di rei futbòl a fayesé. El a fayesé di e pandemia covid diesnuebe ya. Ora ku nos a kaba programa ayera nos a hañ'e riba un whatsapp. Ku Erika Mercera manda pa nos, despues nos a por a mira 24 ora punto com y nan a splica di dirigente aki Lopez, di fam Lopez, cu a bira malo dos siman pasa y el a bay hospital y el a keda interna. El a sòru pa ekiponan di futbol lanta den e bario cu ta hopi keri cu ta Pos Chikitu, ayanan na Aruba. Ya. Di parti nos di Deporte mi 94.7 nos ta desea famianan di Lopez, dirigente di futbol di hopi tempo, ya, el a muri edat di 70 aña. Hopi forsa den momentonan dificil aki y cu bon Dios baha cu su bendicion pa e famia Lopez den momentonan sumamente dificil cu nan ser keri a fayece. Ya. Esaki di parti di deporte, mi 94.7. Mas pa locual ta trata deporte, nos tin exactamente 26 minuut pasa di 12 den su mi 94.7. Mas cu claro, un cos ta sigur, cu E deporte di biljart ta koyendo plasa formalmente. Dikon? Foi despues ku ta tin e Weganan Panamerikano di biljart aki na Boneiru i ku tantu mesa a wòrdu kumprá. Kiko a sosodé despues ku e Panamericano a terminá? E mesanan a wòrdu bendé, ya. I rònt Boneiru awor aki bo ta haña bo ku mesanan di biljart. Rònt Boneiru, ya. Antobra e kos ei a. A su impacto sumamente positivo pa locual ta trata weganan di biljart. Tin stablecimentonan cu tin ni uno, ni dos, ni tres. Tin establecimentonan cu tin un, dos, tres, cuater, cinco mesa di biljart den dje. Tin cu tin dos. Tin cu tin tres. Pero pasa parti anochi wak si bo ta un chens pa bo tira un wega di biljart. Si bo ta fanatico di biljart of bo ta practica of pa hobby bo ta hunga biljart. Practicamente rond Boneiru tur mesa nan ta ocupa. E zet di Organisacion Panamericano na Boneiru cu ñu hende no a kere den dje, a kere den dje Febibo, e Federacion di Biljart Boneriano, a kere den dje diputado Pablo James Kroon. Duna Cesar loke di Cesar, ora tin ku dun'é tambe. Sí, diputado Pablo James Kroon tambe a kere den dje. I asin'ei e Panamericanos tuma lugá na Boneiru. Te ainda nan ta puntra ki dia Boneiru ta bolbe organisá un Panamericano. Un kos si, ora ku Boneiru organisá, ta Boneiru organisá. Antobra no den biljart so. Ora Boneiru organisá Little League tambe, ta Boneiru organisá. Hopi di e paisnan ku ta bini pa bin partisipá. Nan ta bolbe hasi pregunta ki dia Boneiru ta por organisá. Ultimo Boneiru a organisá vòlibòl, e beach vòlibòl. Nan ta puntra ki dia Boneiru ta bolbe organisá. Pasobra ora Boneiru organisá, ta Boneiru organisá si. Hende ta wòrdu tratá sumamente bon i loke nan ta gusta mas unda nan ta hospedá. Ta kaminnan ku ta ken ku ta ta hospedá nan ta keda. Kaminnan ku ta kosta no dos plaka, dolares. Anto nos ta felisitá un bia mas e Federashon di Biliard Boneriano ku a trese Weganan Panamerikano Boneiru. Nos ta felisitá nan ku e mesanan ku nan a bende despues ku rònt Boneiru ta plamá. Ya ku biljart ta sumamente popular awor aki den kalke bar ku bo drenta i nos ta felisitá e diputado en kestion ku ta Pablito, primu, Pablo James Kroon ku a kere den e proyekto. Ta mi prime ta. Si, ta mi prime ta, mane bo di. I awe bo por tin un booming. Nos yama un booming, un boomerang, un booming kaminda ku biljart ta wòrdu praktiká masha hopi mes, sea pa hòbi òf pa training, loke sea. Biljart ta un di e deportenan ku siman aden, siman afó nan ta aktivo riba e mesa, sea paña bèrdè òf paña blou kla. Bon. Mi ta hari un abati. No, no propaganda mi ta hasi. Ora un ora duna Cesar loke ta di Cesar. Ora mi ta critique, mi ta critique. Pero ora e ta hasi un cos bon, cu bo ta mira, no, a si, pa mi primo ta. P'esei mi a bisa cu e ta hasi cos bon. Kere bo cuminsa, bo ta gusta broma, kere bo cuminsa cu bo tin cosa. Shonan, nos ta bai cu un corte y djis nos ta bek e parti final di Deporte Bino 24.7. Y nos ta bek den e parti final di Deporte Bino 24.7. Fecha aki nos ke desea tur mama, carbon tur mama. Djadumingo awor un felis dia di mama. Ya, anke tur dia ta di mama. No ta djadumingo awor so ta di mama. Tur dia ta di mama. Stima bo mama. Ya. Kere mi. Bo mama ta bo mama. Ami semper ta bisa tata por tin hopi, mama ta un tin. Ta bo mama, mayoria di nan, mayoria di nan, nan stima nan yunan. No serio. Tin mama kalakuna tin kaminda aki aya, pero e mayoria stima nan yunan si. Ya. I bo mama kuantu kos bo mama ta skonde pa bo, ta dèk pa bo. Asha hopi. Ya. Pero al be al, djadomingo awor ta moederdag di mama i si mama ei kontentu. Mester ta kohe hopi sèn. Ko chikitu mes. Ya. Algu mòk, un ko chikitu, loke bo por. Di atencion ta conta ya mester coy binti doshen treshen cuatershen dollar no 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 coy chikito mester atencion ta conta mas cu claro personan ca gana galiña ya mayan cu Dios ke cu ta Maria Yanga cu Sisi Clarenda Ora mi buska bosan galiña mañan ku Dios ke. No bin bisa mi ku bosan ta tin tempu pa mi buska galiña ku ta otro siman bosan buska so el a kaduká. Ta pa mañan e ta. Pa mañan e ta. Comprende? Uhum. Mañan e ta. Maria Yanga mañan ku Dios ke. Maria Yanga ku Sisi Clarenda. Ok. Wataria Burger. Bo mesa bo ta kore ku outo asina aki trankil asina aki mira aki djadumingo bo ta lora bo ta dal bo buelta of djasabra den a kare di mitad di seis ku e seis o mitad di shete nei bo ta lora bisa mama nos ta pasa kantia un rato si mi yu pasa numa oh yu tin un poko yate bunita ki amo oh ta kua yate mara na wafe yu e ta kobi plak laga nos para pa nos wak mamai bo ta para asina aki den parkeerplaats net pabou di pasangran ei bo ta bisa mamai baha no baha un rato. Loga mamai sa ku ta Wataria Burger bai bele. Si si! Ai, bo ta pisa krusa kaya esaki. Ta unda bo ta bai? Nta yati ta sabi wayu. Nan ke ban Wataria Burger mamai. Mi a kompra di aquel burger nan ta juicy juicy. Hesus sea! Oh yu bo a sorprende mi. Mira ke si bo ta sina paden of bo ta sina pafó. Masha dushi me bo ta saborea e burgernan di Wataria Burger ruman. Ai mi boka ta kore awa aki kaba mi paña un awor aki. Wataria Burger. Nan ta yasaya tur mama un felis dia di mama. En di Wataria Burger ta warda bo bin kome ku mamai na Wataria Burger. Mas ku klaro. I tambe Carniceria Latino. Ai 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 mi ta bisa bo. Carniceria Latino. E e. Mira ki amo. Djasabra awor Hesus sea e galiña ke refnan. Mira ki fe trempan mi ta lanta kanta. Bai bo ta bai, ai bai pasa bon. Anto bo ta bisa nan asina aki, Ma laga galiña keda atras. Mi no laga nada keda aki si mi laga galiña keda atras pa bo. Pasobra mi ta bai carniceria latino bai buska mi galiña juicy juicy kompader, liber di fèt, liber di hormona. Ho papia mes di e repsnan. Ai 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 mane pa un reps awor ki mi come esta dushi no e e mi ta bisa bo mira aki djasabra awor bai trempan sorprende mamai cu un bon galiña di grill di carniceria latino of cu un bon reps mi ta bisa bo mamai ta keda masha contento me sea bo ta cumpra un galiña completo of bo ta cumpra reps completo of bo ta cumpra mitar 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 reps mitar galiña y paden bo mesa. Tin tur e kosnan bon ku bo gusta ku ta T-bone steak, tin tambe lomito, tin solomo, tin kogel biefstuk, tin karni mulá, tin tambe biefstuk mulá, tin rabo di baka. Ayayay, mi ta bisa bo! Anto bo tin repchi salu, tin tambe kiko mas pa lo wòt? Tin piská, tin karni sa, kiko mas pa lo wòt? Para te kieto no. Tin rabu tambe, rabu si, rabu, rabito, e rabito de porco. Uhm, claro no. Mira aki un bon bonchi, un bon yambo, un por keda sin su rabu, su carni sa, cu su repchi sal den dje, anto cu ta yambo, tira cabaron seco tambe den dje. Hesus sea yo mundu! Lo esaki na Carniceria Latino, shete no shete ochenta i kuater dies dos, ta numero telefon. I tambe New World Supermarket serka Long Chung Cheng Zeng, e chines sin seng. Bo mesa bo ta hasi mama kontento, bo ta pasa den rekinan aki, mira aki bo ta bai drecha un bon sopi pa mama. Ta koe bleki met vegetable, bo ta koe paki sopi, bo ta bira mas aki, bo ta koe, bo mesa tur e berduranan ku kos mester bai den e sopi, selder ku kiko ku tòr ku bol benei, e bleki maishi bo keda fu. Mester hinka mi tira e maishi den sopi tambe. Claro no. Ta por ta hecho un bon sap sopi rabu pa mama. Sopi rabu, si rabito, rabi baka ei. Ta hecho un bon sopi mi sa bo cayente trempan djadomingo. Mi sa mamai lanta riba. Mi yu di como lanta mi trempan. Mami dal mamai su sopi pasobra awe dia ta largo. Dico keiru cu mamai awe no. Bon sopi rabu di baka pa mamai. Mama de anto tur e ingredientenan cu rabu cu tur cone bo a cumpra nan na unda? Cerca Long Chung Chang Zeng. E chines sin sen na kamin di bai lagun. Uhm, anto no lubida riba e tuche, e tuche, si, e tuche, si, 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 e dessert. Uhm, anto bo ta traha un bon quesillo tambe. Un quesillo bo ta traha, quesillo, ke-se-yo. Si, bo ta traha el'e, bo mester sa ku su kuater webonan, bo ta buska e rom pa bo kibra e smak di e webo un poko, bo ta buska bo bleki lechi kondens, lechi normal, bo mester sa bo ta traha bo quesillo. Traba quesillo anto bra mamai ta saborea su quesillo den oranan di merdia. Masha dushi mes amo. Tur esaki di New World Supermarket cerca Long Chung Cheng Seng, e chines sin seng, cu nan telefon shete no shete, bintitres 32. Ackerman Auto Supplies. N ta lat ainda, ta djadumingu e dia ta. Bo ta pasa awe tardi asina aki, bo ta pasa not lat sino, bo ta bai den kare tres ora, bo ta bisa Aaron bo sa kiko no? E auto aki e Grand i dies aki no ta masha plaka no, un dies dos mil dòler, dies mil dòler. Si si, bo sa kiko? Mi kier sa, mi ta bai bo sa, mi ta bai pa mama, mama tin un kos ta kore na kada be ku ta laga na kaya. Si si, un karawachi, mi ta bai, bo sa kiko? Nan bo numero di telefon. Tuma numero di telefon, bo ta bisa esnan aki tin un kos aki, mi ta kla. No mi cuenta, no mi cuenta, chap! Pasa esei ariba cuenta, pap! Yega presenta cu recibo cu tur cos nechi nechi na ordu, bo ta bisa e Aaron bo mes sa prepara e auto. Na dal un shine, prepar'é, anto pa mi ta bin busqu'e. Sí, ta bin busqu'e djasabra mi busqu'e. Sòg nan ta traha djasabra tambe, nan ta limpia garashi pero si nan cuminsa traha riba dje. Djasabra ta bin buska bo auto Grand i10, no manera? Anto obra bo ta pasa buska un streki nan na Tung Fong Store pa bo pega e streki nechi, nechi, nechi. Anto djadumingu mama ta mama ta lanta haña e Grand i10 pone den kura. Hesus señor ta kia bin laga auto kinan yu, anto auto tur na streki ku kone. Ay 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 Dios santa brua na brua trece auto ka camino robes yu no mama tambe a cumpre pa mama Jesus e yu bendicion yu ta unda bo a saca tanto placa asina ta hopi come placa ay mama trankilo mama mi ta traha toch mama mi ta traha ta con legal mama ay mi yu bo tin cu bo cupa den debe no mama mi a cumpre cash oh yu mi ta sa unda bo ta wara e placa nan bo e corchon mama ta contento cu su grand ideas di Hyundai di Ackerman Auto Supplies. No olbida ku nan tin Ford i nan tin Mitsubishi tambe. Na Ackerman Auto Supplies nan ta warda bo. Nan telefòn, 717 86 67 ta nan number di telefòn. JC Herrera, bo mesa JC Herrera ta kla ku tur e kosnan bon ku nan por ofresé bo pa mama tambe sinti su mes bon djadumingu awor aki. Su Amstel, su Amstel Bright, su Heineken, su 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 Zulia, su San Pellegrino, Ponche Bonaire, Juice Ever Fresh, Climax, ay no, mucho hopi cos am. Masha hopi cos me JC Herrera tin pa mama sintiele, mira ki shi pompoloi djadumingo awor eh eh bo ta bo ta lanta foe trempan amo de si te comba ya ta toca mi por keda afo mi por mi por keda afo mi por prepara tur cos esta dushe ta mama tambe tey ay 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 mi ta bisa bo. Jaycee Herrera ta desea tur mama tur kos bon pa djadumingo awor mas ku klaro. Na telefon 717 84 70 Napa Auto Parts tur piesa pa tur auto spark plug platina condenser bearing punt y as Napa ta keda Napa ruman. Anto bo mes sa no e auto mester ta den bon kondishon ya p'e kore ku mama djadumingo awor. Anto obra bon por pai ku kore ku mama ta ku a para mitá kaminda ata aki nan dice Hesus sea no por Hesus sea ta ke pasa ata ku a kai abou a kere wa ay Dios tata dus ta krus i shaf krus i shaf a kibra ayayay mala suerte no krai shaf ta toko krus i shaf wak papa tur e kos tur e kos bo ta na napa kompadre napa bo mester sa bo krus i shaf Bo perdé bo punt yas ta bon. Si, si, si. Bai bin bek, wak pa e radiator tin awa den dje, kontrolá e zeta, ya. Tur eseinan, bo mester filter, oil filter, fuel filter, air filter, tur nan tin na Napa Auto Parts. Ora bo sali, bo ta sali sigur. Bo ta sali asina aki, bo ta dal un ròntje asina aki, bo ta pasa asina aki, bo ta bai Saliña, bo ta lora asina aki, mama ta wak e seri salunan, bo ta sigui bai pasa banda kai katibunan, sigui bai Slaverneutsjenei. Bo ta lora asina ki bo ta lora Sorobon, bo ta bin abou, bo ta pasa asina ki mei mei, pasa banda e Chaparral nan, sigui bai abou asina ki, despues bo ta kohe kamin bai Rincon.